I biak a nungta Pasian, tu mahmah in eite tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian a minthang vanglian tawntung ta hen. Amen. Tuni kum 2025 kum thak nipi nihna ciang i nuntaknate ma hong pi in ah thupha hong pia i biak Pasian in ah minthannate tang tawntung ta hen la, tunung in ah nipi masa January ni 5 ni a i theih tek bangmah in ah upmawh lohpi in maw, thuzakna zong om lo, ama lam pan zong thuzaksakna om lo, ei lam zong pan i theih om lo. Ciamnuih cihtakin a cih bangin ah i Ciimnuai biakinn huang sungah van pan hong kikhia tawm bangin ah, Sia Zampi maw, Reverend Nang Suan Zam, Sia Zampi, amah pen Full Gospel pan hi in ah, Khampat a sia a sem hi, Tuilang khua pan hi in ah, ama thungennate bel kicim thei vet lo maw. In ah hampha mahmah hang. In ah tua a taktak in ah, hun makai hi Upa Kham Lian Sum, Sum in ah kei hun ding in ah hong ci in ah, zong nial lo mai e maw, kei bang. Sum nang ting ngei kei ve taw, nang hong ding mai ve ka cih leh, a hi lo e, tutung bel nang ding lian hi teh, Pa Hau hong cih tak ciangin ah lungdam takin ah na kisang pah ung in ah, ahi zongin ah mihingte in ah ngelna nei hi ve maw, tupna nei in ah, tua pen Paunak a lian 16 tang 1na i theihtheih i simsim i zakzak hi. Mite in bangbang a gel zongin Topa deihna bang bekin a piang ding hi zaw hi cih Pasian kammal mah hong tungnung zaw veve, hong gualzo zaw veve ahihna a kilatna in ah, mihing lam pana i ngelna pen thupi lo cih nai lo in ah, ei i ngelna sa in ah Pasian i a tupna na lian zaw in ah, ama a mah na tungnung zaw veve hi cih, ka nuntakna zong, Pasian hong phawksak thu in ah, kei zong ka lungdam peuhmah hi cih mah tawh tua hong gen nuam ing. In ah i Pasian pen amah a kammal ah a pang cinten. Marku a lian 13, a neu 31 bangah, van le lei mangthang ding a, ahi zongin ah ka thu cikmah hun in ah mangthang lo ding hi, ci ngeu e. Tua i muh i muanhuai mahmah, a hoih mahmah vanpi le leipi cih pen ni khat ni teh mangthang ding ci lel ahi ve Pasian in. Ahi hang ama thu, tuni in ah zong i dinpih i ngaih ama thu, a genkhiate kicing kicing lo cih thu hi lo in ah, a kigenkhia a kammal a pan a pang cinten Pasian hi. Tuni in ah zong, cingtak lopi mah hi ta leng, a kammal a pang cin, a panpih cinten Pasian, thupha a pia Pasian mah in ah eite tantek ding in ah a thakin thupha hong pia ding hi cih zong um ing. Tua i Topa'n minthannate tang tawntung ta hen. Amen. Thungetna khat nei masa ni in ah, tua tak ciangin ah i hunte zom to ni. Lungdam mahmah ung ei Topa, nangmah mah in na ngelnate, na tupnate, mihingte in bangzah takin ah, thupi takin ah, limci takin ah, ngel in ah, ma pang mah le ung, tuate in ah Topa, a masa na hi lo in ah, nang i na tupna le na ngelna mah a masa ahi zawkna, a tungnung zaw veve ahihna, a thupi zaw veve ahihna zong, aw Topa, nangman hong mutelsak in ah, tuni in ah zong lamdang takin ah, cingtak lo tak ka nuntaknate uh, aw, hih bang hunte zang nuam mah leh, aw, a zang thei lo, vai tuamtuam, damlohnate bek hi lo in vai tuamtuam tawh ka hunte hang mah mun zong, mi tampite in hih bang hunte zang lo hi mah leh, kote hih bangin ah hun nuam a zang thei ding in ah, hunte, hun nuam hun lem hong ngahsak Pasian, na tungah lungdam thu ko in ah, na kammal tungtawn in ah zong Topa nangmah mah in ah na hoihnate mah hong mutelsak, hong theitelsak a, hong lungdamsak a, hong suaktasak ding ahih man na tungah lungdamin, sihna pana thokik Nazareth khuami Jesu min suangin ah thungetna tawh hong ki-ap ung Pa Pasian. Amen. Sianu in ah Bangmah hi zongin ah nang na hun kipia lai teh, mai nipi nang kei hun hong awn ing ei ci-in ah, a sianu tawh bang cih pah lawmlawm zong hi sam kei e, nangmah men hong zang o kici-in ah, hi kei, nang hong zang in hong ci-in, tua zong lungdam tak mah in ah a na sang a hong ding hing cih zong hong pulak nuam ing. Tuni in ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Ezekiel a lian 3 a neu 7na. Mihing ahi Ezekiel aw, tu-in Israel minam khempeuhte galvilpa dingin nang kong koih hi. Israel mi khempeuhte galvilpa dingin nang kong koih hi. Nang tungah kong piak hilhkholhna khempeuh amaute tungah na gensawn ding hi. Hih tengah Pasian in ah Israel mi khempeuhte galvilpa dingin ah mihing tapa ahi kamsang Hezekiah vaipuak a na piakna mu thei hi hang. Mihing tapa, mihing ahi cih kammal in ah deihna lianpi na nei. Mihing ahi ci-in ah tuni in ah nang le kei zong mihing i hih bangmah in ah mihing cih pen kicinna cih bang om ngei lo. A kicing khat zong om ngei lo. Mihing i nuntakna ah kicing cih peuhmah om ngei lo. I sep i bawlnate hi ta leh, i ngaihsutnate hi ta leh, bang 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 ah kicing cih om lo in ah, tua ahih manin ah Ezekiel zong kamsangpa khat ahih zenzen hangin ah Pasian in ah mihing ahi Ezekiel aw a na cihna in ah, mihing cih Ezekiel zong kamsang ahih zenzen hangin ah kicing lo hi cih hong lak in ah, tua a kicing lo mihing in ah kua hanga kicing ding, bangci kicin ding cih hong lahtel nopna na hi cih zong kimu thei hi. Hih Ezekiel, kamsang Ezekiel zong Pasian huhna ka kha tha bek tawh na ma na tun ding hi ci-in ah, den mah zong la i sak bangmah in ah Pasian i kha tha bek tawh a kingualzo ding bek na hi cihna. Pasian kha tha om kei leh nang le kei mihing i tha tawh kamsang Isaiah nangawn kicing lo a, mihing ahi a na cih bangin ah tuni in ah eite in ah mihing i hihna tawh kicinna a kinei hi lo in ah, ngualzawhna a kinei hi lo in ah, matutna a kinei hi lo in ah, Pasian i kha tha bek tawh a kimatut a, a kingualzo ding bek hi cih hong lak nuam hi cih hih Lai Siangtho mun tungtawn in ah a ngen nuam hi hang. In ah i thulu ding in ah ka deih ah, hih a Lai Siangtho mun ah Ezekiel 33na i et tak ciangin ah Israel mite galvilpa ci-in ah thulu na pia a. Hih Ezekiel i cih i minte in ah khiatna a neih bangin ah Ezekiel a cih i min i khiatna in ah Pasian hatna. Ezekiel cih pen Pasian hatna ahih kei leh Pasian in hatna a piakpa ci-in ah na kiciamteh hi. Ezekiel min i khiatna in ah Pasian hatna ahih kei leh Pasian in hatna a piakpa. Tua hi tak ciang tuni in ah nang le kei a ding in ah a kitangsam pen in ah Ezekiel min bangmah in ah i biak Pasian, a nungta Pasian in ah i hatna ahi ding Topa in hong deih hi. Tua hi Topa in minthannate tang ta hen. Pasian in hatna a hong piak mimal i hi ding Pasian in hong tupna hi. Tua hi Topa a min thang in ah a vanglian semsem ta hen. Kamsang Ezekiel i et tak ciangin ah BC 586 kum in ah Jerusalem khuapi a kiat ma le tua hun khit a nungtapa na hi in ah, ama thugente pen Babylon ah salin a om mite le Jerusalem khua a om lai mite tungah a kigen ahi hi cih i Lai Siangtho bu sungah mu thei hi hang. Inah hih tengah a khatna galvilpa nasep, galvil i cih pen tunung deuh khawngin zong ken tunung deuh khawng ka zak pan ka muh pat hi inah, American-te innpi, innkangpi khawngah a na ku ziahziah mate i nu khan i a thungenna khat na ngai kha ing inah, a ngai kha vive zong hi nin maw? Tua tengah hong lak e maw? Inah bangci dia mi tatte i meikang a om tak cianga mawtaw aw suai dana maw? A aw dang khat hong suai e, meikang om ei ci ei theih dana. Hong piahna khatah tua dana hong ku ngeungeu inah mi kitai ziahziah e. A tate khawng uh leng tawh a sawn khawng ahi zong tai kawma cih khawng mu tek di ve maw? Inah hih tengah tuni inah i thulu dinah bang deih hiam cileh lungdamna, lungdamna thu, mate, lungdamna thu, lungdamna thu patau pengkul cih dan khat sau detdat mate. Inah tuni inah i patau pengkul dinah Pasian hong piak bang hiam cileh lungdamna thu. Tua lungdamna thu ah i patauh kei le bel a dahhuai mahmah dinmun hi ding hiang cih. A lungkhamhuai mahmah. Ei le i kitel kei phial le zong a lungkhamhuai mahmah dinmunah bangci dia Kawlte dan le suying a mat hi mai ta e. Tua khitah lametna om nawn lo cih hinah hih galvilpa nasepna tawh kisai inah Ezekiel 33 tang 3na le tang 5na ah pai lehang. Galvilpa in galte hong pai a muh ciangin mi khempeuh a theihsak nading patau kona pengkul tum hi. Tuni inah nang le kei thu um mi, pawlpi mi, a neu pen pan a lian pen dong, a za neu pen pan a za lian pen dong, mimal i kitangsap inah Pasian inah galvilpa in galte hong pai a muh ciangin mi khempeuh a theihsak nading patau kona pengkul tum hi. Mi khatpeuh in tua patau kona peh za napi-in don loin a om mawk peuh, a om mawk a, a galte hong pai-in tua mipa a thah leh ama sihna pen amah mah ngawh ding ahi hi ci. Amah in patau kona za napi-in don lo ahih manin, tuni inah i patau kona ei Ciimnuai diakdiakah ka ngaihsutsut ciang ka maizum napi in, a hiang ka maizum loh kikna, ka lungdam kikna inah hong zozaw cih zong teci pang nuam ing. Tukum inah lamdang takinah tukum mah ci den maw, 24 ah kaikai lai ing inah, 2024 sungah a dang tampi i buk mun khannate dangte koih ni inah, hih lungdamna thu a tangko dinah a kicing pen, a pil pen, a siam pen, buaih sang pen cih zong hi peuhmah lo inah, ka kumte bang uh ka kimeihset uh teh, kum 70 a val tawh, kum 60 a val nih khawng tawh, pitek nih le putek khat hi zen ei. Tuni inah Ciimnuai inah i neih mate, Ciimnuai a dinah patau pengkul hong tum dinah Pasian in tua teng siamah nu tungtawn vaipuak hong kipia ngeu e. Hih pen ka lungdamna bang hiam cileh, pitek nih le putek khat, hih patau ko pengkul tum dinah sianu tungtawn inah hong paina thu pen a tung inah ka maizum hi. Ka kumkhuate uh ka ngaihsut uh teh, leitungah Lai Siangtho pilnate khawng a kipan ahi zonginah kicinna pi i teh tak cianginah kicinna khat zong om lo. Maizum ding sim loh thu dang om lo. Ko kong pulak kei phial uh zongin ah mipi in ah nong tel uh. Hawmthawh ding sim loh thu dang om lo. Ahi hang Pasian in ah tua dinmun ah hong koih hi. Tua hi tak ciang tuni in ah khangnote, hih putek khat le pitek nih in ah noteng hong sengkhawm hi cih a thak in ah a telsiam ding in ah thupha Topa in hong pia tek ta hen. Khangnote na kipat, na thasan nading uh hi. Ei hihte zong, putekte, pitekte zong Topa in zang ahih leh, ei a bang, kei a bang, ka kum, mate, tangval mikmek lai nungak, nasep ding uh tu laitak deih banga sep zawh hun, zan hak lianga zong thu na ngen uh hang tawl lo ding dinmun. Tun na pite na pute uh bel a aw uh hong nging bek hi lel in ah, sawtvei bang pau leh hu bang sam nuam cih khawng hi liang in ah, hawmthawh huai lua e, thangah huai vet lo. Ahi hang tua Pasian in ma hong patsak pen nungak tangvalte Pasian in ah tuni in ah hong sengkhawm maw? No, hih ci om ding maw? Hihte en ve uh a, phiai phuai ngin, ngaihbang lo thei ta buang in ah, a mel uh tawh, ahi na, a paidan mahmah uh tawh, tuate ngen leng kicing lo ding maw, tam lo ding in ah, note tungah Pasian in ah tun kum 2025 sungah hih teng thum zang in ah khangnote, nungak tangvalte, na vaipuak uh, i vaipuak pen Pasian note tungah sut hong suan nuam ta hi cih maw? Hong suansuan hi ta hi cih pen a telsiam ding in ah, a diak in ah i khangno nungak tangvalte in te thupha Topa in hong piaksak ta hen. Amen. In ah a galte hong pai in tua mipa a thah leh ama sihna pen amah mah ngawh ding ahi hi. Amah in patau kona za napi in don lo ahih manin ama sihna pen ama khialhna hang ahi hi. Thudon hi leh amah suakta ding hi. A suakta ding ahi hi. Ahi zongin galvilpa in galte hong pai mu napi in patau kona pengkul a tum kei a, galte hong pai in mi a thah leh tua a site amau mawhna hangin a si hi ta se leh galvilpa kingawh ding hi. Tuni in ah Ciimnuai ah siamah nu a kipan galvil dia vaipuak a nei, vaipuak i piak i suatte Pasian hong suan khin ahih manin ah tuate i zat kei a, a hun neih, i hun neih sunsun tuate tawh hun i lak kei a, Pasian thu sungah, gupkhiatna thu sungah, lungdamna thu sungah i lunglut kei a, thu a i sim kei leh dahhuai ding hi cih pulak nuam hang. Bang hang hiam cih leh a hun sim phial in ah, siamah nu zong in ah tawlnga lo phial in maw, pulak den. Tu in ah zatkuat a laih, zatkuat a laih in ah kikhen in ah, a mansa cih zong hi tuan lo in ah, i phulnasa zong om hi mah leh tamzaw cian lai hi. Tuate zong tuni in ah zatkuat kimah maw, i veng kimah hih thu in ah i lungsim hong phawn loh a phamawh ding in ah Pasian in ah eite mai-ah hong ngak bang hiam cih leh mi siangtho lakna. Tua pen dente zong hi thei, tu mahmah zong hi thei. Mate, tua pen Pasian khut sungah om. Tua hi tak ciang tua ma in ah, tu in i zak, siamah nu tungtawn a i zak, i muh mate, leitungah thupiangte e. Tua leh ei mahmah zong tu laitak bit taka a ki-om hi lopi, lungmuang taka a ki-om hi lopi. Lungsim suakta het lo pipi a a kikhawm i hi ve. Tu ciang bel kikhawmkhawm lai in ah Topa lungdam ung ei cih ding sim loh thu dang om lo. Ahi hang tua kawmkal ah tu in ah Pasian in ah Ciimnuai mite hong it zia, cingtak pente zong hi tuan lo, cingtak lo le cingtak tawh hi lo in ah vaipuak hong siah ta. Galvil ding in ah, patau dak a tum ding in ah Topa in ah vaipuak hong pia ta hi cih a thak a i phawk ding in ah deihhuai hi. Hih tengah tu in ah a hi thei bangbang in ah, hun ngah bangbang in ah lungdamna thu sungah lut hang a, tua pen kei a ding hi, ei innkuan a ding hi i cih theih kei leh, i cih kei khak leh, Tua pen Topa kammal i sim bangin ah i zaksa hi maw? In ah tua pen a thupi sim ngiat ding in ah Topa in ah thupha hong pia tek ta hen. In ah a thu nihna, tu hun mahmah in ah zong i nuntakna, Ezekiel sung mah a lian 33 a neu 8na le 9na hong sim ning. Migilo pa khat pen si ding hi ci hi ve. Hih migilo a cihnopna ah, migilo i a deihna ah, tuni in ah mithat bangci dia, damiah, nguta buluh, misimmawh cihte na hi zenzen lo in ah, hih tengah migilo i a deihna in ah lungdamna thu a thudon lo mi peuhpeuh a cihna, a cihnopna na hi cih zong i phawk kawm ding in ah deih hang. Migilo pa khat pen si ding hi ci-in kong gen ciangin amah a nuntak theih nadingin na hilh kei leh, tua mipa pen a mawh nei in si ding a, ahi zongin ama sihna nang kong ngawh ding hi ci lian ahi. Tua tak ciang Ciimnuai ah i ngawh ding sianu om nawn lo, ngawh thei nawn lo, kivaihawm ta. Amah bek zong hi lo, palai thum bang tu ciangciangah ci ni. A taktak thu um mi khempeuh hih vaipuak a nei hi hang, Pasian i kammal tawh kizui in ah. Tua i thudon kei leh a thudon lo peuhpeuh i tungah Pasian thukhenna a om khin hi cih zong i phawk ding in ah deihhuai hi. Nangmah in migilo pa khat hilhkhol napi-in a mawh gamtatna a khel kei leh tua mipa a mawh nei mahin si ding a, ahi zongin nang na suakta ding hi. Tua i dinmun ngaihsut tak ciangin ah, a suakta dinmunah i om manin, ka om manin a lungdam hi bek lo in ah, a taktak in ah i dinmun Topa in ah Kha Siangtho mah in ah hong telsak in ah, hih thu ka tel loh phamawh hi ci. Mate, lungdamna thu a cihcih bang ahi a ci a, i za khang tua lungdamna thu in ah kei a ding hi ci in ah a la thei lo mi tampi zong kiom lai kha ding ahih manin ah dahhuai hi. Tua ahih manin ah, Hebru a lian 2 a neu 3 bangah hih bangin ah Topa kammal na om hi. Tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thudon loin i om leh suahtakna om thei ngei lo ding hi na ci hi ve. Thudon kul. Patau daktun kitumtum ta, pengkul kitumtum ta. Tua pen patau pengkul a kitum ahih lam, mate, nang le kei a dingin a kitangsam Pasian in kisam a sak penpen Israel mite a dingin, Judah mite, Israel mite a dingin ah kitangsap a sak bangmah in nang le kei a dingin zong kitangsap a sak pen tua lungdamna thu hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, tua thu a za mite in thuman ahihna thu eite tungah hong gen leuleu uh hi. Mate, tuni-in ah zong tatsat lo-in ah, khawl lo-in ah, hih lungdamna thu sungah a kilut ciatciat ahihna i phawk semsem dingin ah deihhuai mahmah hi. A thumna ah galvil dinmun. Tu-in ah galvil dinmun CCF ah ci ni-in ah, galvil dinmun ah i gensa bangin ah Israel mite a dingin ah kamsang Ezekiel zat bangin ah, eite a dingin ah, Ciimnuai a dingin ah, i sianu hi-in ah, i sianu tungtawn mah in ah zong Pasian in ah, ei, nang bekbel piang kei a ci hi lo-in ah, a bawh bangci dia, a panpih dingin ah i cihsa mi thum, home missionary-te Pasian hong zang a, tua banah thu um mi khempeuh i vaipuak hi cih pen a thumna ah i phawk dingin ah le i nuntakpih dingin ah deihhuai mahmah hi cih pulak nuam hang. A lina ah patau kohna pengkul lungdamna thu i thudon leh, mate, khatna i thudon leh, i thudon kul hi. I thudon leh sianu na zat zel bangin ah sih khamuanna ei a hi ding hi. Tua dingin ah Topa in hong deih hi. Sih khamuanna, sih khamuang mikim i hih ding Topa in hong deih hi cih tua tengah ngen nuam hang. Rom a lian 10 a neu 9 le 10 ah hong sim ning. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin, Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uhah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cihleh i lungsim ah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kam in i genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi. Topa in minthannate tang ta hen. Tua le tua lungdamna thu, tua lungdamna thu Pasian mah in a kammal a, Rom a lian 1 a neu 16, 17 ah hih bang in ah nang le kei a ding in ah tuni in ah patau kona pengkul zong i ci diam maw? Patau kona, galvil i galvil dinmun i, galvil pa i a pulak ding in ah a deih in ah bang hiam cihleh, Rom a lian 1 a neu 1, 16, 17 ah, lungdamna thu ka muang mahmah hi ci Paul in. Lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua thu pen a masa in Jew mi, tua zomin minam dangte, thu um mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna ahi hi ci. Halleluiah. Hih lungdamna thu i cihcih, i zakzak, i pulaklak pen i zak tantan, ei mahmah in ah, i mimal in ah, a thupi in ah a vangliatna tel kei phial taleng, tua lungdamna thu Pasian kammal in ah i nuntakna na hong nasem na hi cih zong hih tengah mu thei in ah, tua pen Pasian vangliatna hi ci zen ahi. 17na, Lai Siangtho sungah Pasian a upna hangin amah tawh pawlkhat ahi mite nungta ding hi, ci-in a kigelh mah bangin Pasian in amah tawh a kipawl theih nadingin mite a bawlna zia lungdamna thu in hong kilangsak hi. Tua pen a patna panin a tawpna dongin upna hang bek tawh ahihna thu hong laktel hi. Ci ei ve. Inah, hih tengah i thudon kei khak zenzen a leh i tei lah mite, Israel mite i a nuntakna ah Paul inah Rom a lian 10 a neu 2 le 3 ah hih ci-inah Pasian kammal mate Paul i a natna sim lehang. Rom a lian 10 a neu 2 le 3 ah, amaute in Pasian a kin mahmah lamtak uh ka thei hi ci. Paul mahmah in teci pang. A mite inah Pasian a kin mahmah lamtak uh thei. Teci ka pang ngam hi ci ahi ve. Ahi zongin amaute in a man lampi tawh kin kha lo hi ci. A tel kik in a bang hiam cileh, a mipihte inah Pasian a kin mahmah lam uh thei. Ahi hang a man lampi tawh a kin loh lam uh zong tel cih kimu thei inah. Thumna ah, amaute in Pasian tawh kipawl theih nading lampi man thei lo in amau theihtawmna tawh ci ei. Tuni-in ahi i tei lah mite bangmah inah ei theihtawmna tawh a lungmuang hithiat khawng zong kitamtawh mahmah lele. Ko bang ka pu, ka pa i a pa, Pu Kham Kam hun pana tapidaw na suak inah, kei zong tua tawh ka lungmuan pen zi le ta ka neih zawh dong a na lungmuang mahmah pa ka hi ve. Ko khua bangah tapidaw suak masa pen na hi lai cia. Thu a ngen ngen khat hi lai. Na lungmuang hithiat lele. Ngupkhiatna thu hong ngen ding, hong deihsak, hong lunggulhte, hong deihsakte inah, kisam ve teh aw, kisam ve uh teh aw, no innkuan ah. Hong ngen nung cin, ka kisap uh leh sia tampi nei lel ung ko. A no lian bel kisam nai keng, ken ci lele. Siangtak a maw. Tua mun a bel, a mun dangah ka piatta lo hang, tua teng a bel piatta simsim kisa lel ing. Tu bangin a ka kimuh ciang ka mai a zum mahmah na om maw. Hong deihsak tenten hong ngen nuamin khuanpih uh lo. Ko zong sia tampi, suang biakinnpi, ciauh phei a ciau ngah. a ten daw luh ci ba khawng a kici lel ahi ve. Tuate vantung tunna na hi kei ve aw. Tua dana kisang lo zen ahi ve. Inah hih tengah zong amaute in Pasian tawh kipawl theih nading lampi man thei lo in, thei lo napi in ei kitheisak mahmah, man kisa mahmah hi lai ve. Amau theihtawmna tawh hanciam kha uh ahih manin, ei hanciam teka kihanciam hi ei. I pawlpi, i paizia khat zong tawh kipai lel in, vantung ngam thu tun nading thu kingen ta kei le vantung ngam a tungsa dana kiom phiuphiau e. Tua pen Satan dawimangpa i tactic hoih mahmah thu na hi e. Amah tawh kipawl theih nading lampi a khun zui kha lo uh hi. Topan bang lampi khung, lungdamna lampi khung hi. A tapa Jesu zanginah lungdamna lampi hong khunsak hi ci. A tawpna ah thukhen sa sitset sungah a omte hi hang cih zong tuninah a thumna i khupna i theih dinah a thakinah i lungngaih dinah deihhuai hi cih. Johan a lian 3 a neu 17, 18, 36na hong sim ning. 17na, Pasian in leitungah a tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin, leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hizaw hi. Jesu pen nang le kei hong honkhia, hell khuk sung tung ding kim lai, vantung i tun nadinah bangci dia, a hong honkhia dingin, hell khuk sung pana hong honkhia dinah hong paina hi zaw a. 18na sim lehang, amah a um mite in mawhsak thukhenna thuak lo ding uh hi ci. Halleluiah. Amah a um mite in mawhsak thukhenna ahi hell khuk sung tung nawn lo ding uh hi, cih tawh kibang ahi ve. Amah a um lote pen Pasian tapa neihsun um lo uh ahih manin mawhsak thukhenna a thuak khin ta uh ahi hi, ci ahi ve. Tua tak ciang tunin sanggam u le nau, tute tate, hih lungdamna thu i thudon kei le maw, thukhensa hi ei. Thu a kikhensa sitset. Hih thu i thudon kei leh i tun nading hell, thukhensa sitset. Tua pen tuninah telinah, hih thukhensa banginah kei hell khuk sung tung ding ka hiam, ahih kei leh vantung tung ding ka hiam cih i kisittel kul ahi ve. 36na bang bang na ci lai. Tua ahih manin tapa a um mi peuhmah nungta tawntung dinga na ci leuleu ahi ve. Halleluiah. Topan minthannate tang ta hen. Tapa thu a mang lote in nuntak mu lo dinga hi leuleu ahi ve. Amaute tungah Pasian heh tawntung ding hi ci. Tua le tunin nang Pasian heh tawntungna ah a tung ding maw? Tua din Topa in hong deih maw? I Pasian in tua din hong siam maw? Hi peuhmah lo. Tua panah suakta dinah hong siam Pasian, hong deih Pasian hi. Inah, hih tengah i thukhup nadinah Lai Siangtho mun nih hong sim nuam ing inah, kong sim ding pen Amos a lian 3 a neu 7. Amos a lian 3 a neu 7na ah, Topa Pasian in ama nasem kamsangte tungah ama geelna theisak masa lopi-in bangmah hih het lo hi, ci ahi ve. Topan minthannate tang ta hen. I sianu zong mihing hi lel hi. Hun khat lai-a ka tuah ngei dan leh Pasian sathau nilhte thu ka ngen leh ka mi muan mahmah khat in ah, sianu na panpihna sermon teng ci ngiau ve. Ka lai ken sianu panpihna Lai Siangtho sungah mu kei veng aw. Lai Siangtho in ah ka nasemte na sukha kei un cih thu hi in ah, ken amah mai etna in zong, amah mai phazonna in zong ken thu ngen kha lo hi ngei lawm, kici ngei kai ve uh a. A taktak Pasian in ah na a septe nang le kei mi mawkmawk tungtawn in ah hong telsak masa na hi lo. A kammal ngiat in ah, Topa Pasian in ama nasem kamsangte tungah ci ngiat ahi ve. I siamahnu tungtawn in ah, amah maitang phat le phat lo ci zenzen lo ahi ve. I siamahnu tungtawn mah in ah, tu in ah patau dak pengkulte a kitum theihna pen ama tungtawn a Pasian in hong pulak thu ahih lam teltakin ahi tengah Pasian kammal in ah teci hong pang hi cih ngen nuam hi ing. Ama geelna theisak masa lopi in bangmah hi het lo hi ci lian ahi. I sianu kheng in ah mi khat, upa khat cih bang Pasian in tua tungah pulak masak na sawm lo limlim hi cih maw? In ah tuni in ah bangbang ahi zongin ah i nuntakna ah ei Ciimnuai zong tu tung in ah ni nga ni hong kipelh tak ciangin ah, aw, Pasian deih lo hi in ci ei, cih khat khawng zong lungkiat duaiduai na pian khat tawh, siapa hong pai pen a heh hi lo napi in, ahi na, a muak lo cih zong hi lo napi in, kih ka ngen loh a phamawh tu tung hih peuhmah pulak loh a phamawh cih ka nuntakna ah sum in ah vaipuak hong piak takte tua lian hong lut ahih ciang tuni zong in ah tua mah taisuah lo ah hong ngenkhia hi ing. In ah i nuntakna ah i kitangsap penpen, nang le kei kitangsap pen hi zenzen lo in ah, Pasian in ah nang le kei a ding in ah a kitangsam penpen, i zak loh phamawh, i tel loh phamawh, maw, i sin loh phamawh, upna tawh i san loh a phamawh pen lungdamna thu hi. Topa in minthannate tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah ing ei.